tous ces vins du Sud, les Bandoles, les Côtes-du-Rhône. Non, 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 non. Trop de soleil, trop de sève. J'en buvais une gorgée, j'avais l'impression d'avoir avalé une grenade dégoupillée. C'était plus d'un foie, c'était le chemin des dames. Heureusement, j'ai pas été détraqué longtemps. Dans ces cas-là, fallait pas insister, je te le répétais pourtant. Valait mieux changer. Tiens, pour commencer. Un petit rosé d'Anjou, par exemple. Une pelure d'oignon dès le matin pour se remettre en bouche. Je le sentais pas passer, un vrai médicament. Au réveil, j'ai jamais pu, tu sais bien. Alors imagine une fois malade. Pourtant, il n'y avait pas mieux pour se rincer le matin, à mon avis. Quand même, ça ne remplaçait pas le café. T'as pas connu ma mère, toi. Le café, elle le passait avec du calvados qu'elle chauffait dans une casserole à la place de l'eau. C'était quelqu'un, la vieille. Elle avait du mal à s'arracher au décollage, mais alors après c'était la grâce. Une majesté de Boeing, le vol sans escale jusqu'au soir. Fallait voir. Tu avais de qui tenir? Ah mais attention, jamais malade. Toujours de bonne humeur, maman, comme moi. Un moral d'acier jusqu'à la fin. Avoue qu'en 15 ans de mariage, tu m'as plus souvent vu boire du rouge que boire du noir, non? 15 ans, je n'en suis toujours pas revenu. C'est tellement passé vite. Ah, on n'a pas eu le temps de s'ennuyer. C'est vrai qu'on a un peu forcé sur la bouteille, mais on aimait ça, abuser. Ah, qu'on aimait ça. Et tout le monde de nous faire la leçon, qu'on était moche, vieux avant l'âge, lamentable pochetron, vicieux stérile, pas vrai? Ils ne supportaient pas de nous voir heureux, hein. Ça n'entrait pas dans leur catégorie. Qu'on picole, passe encore, mais qu'on s'aime, alors là, qu'on soit gay. Ils me disaient, mais voyons, vous ne voyez pas qu'elle s'abîme, qu'elle enlaidit, votre femme, qu'elle se défigure. Et il n'y a pas que l'alcool, hein. Il y a ce que vous mangez, le cholestérol. Vous y pensez, vous, au cholestérol? Les artères, voyons, le cœur, la boursouflure. Et je leur répondais, et moi, si elle me plaît, à moi, ma femme, avec la coupe rose, si je trouve que ça lui va bien au teint, et si je l'aime, hein, son gros bidon bien rond, bien chaud, avec ses vergetures, hein? Les braves gens, leur pitié. Et de voir qu'on s'en fichait, ça les mettait en rogne. Et qu'on vivait peinard avec le RMI. Ah, mais la vie, ce n'est pas ça, oh que non. Biberonner en regardant les nuages et se moquer du reste. Et puis quoi encore? Faut travailler, se reproduire. N'empêche, on les aura bien fait baver. Hein, mon gros? Je revois le voyage de noces comme si c'était ce matin. Comment s'appelait ce patelin déjà dans le Jura? Harley. Tu te souviens ce vin jaune dans les caves du château? 10 ans de fût, un vin de voile. Il laisse les levures recouvrir la surface comme une dentelle. Une tapisserie, une mantille, un baldaquin. Et ça fermente là-dessous comme l'amour. On en avait rapporté 2 bouteilles dans la chambre d'hôtel. Je te regardais te déshabiller à travers le verre plein. J'étais intimidée, un peu pompette, tellement heureuse que ça me faisait mal. Quelle chanson d'amis. Vous vous détruisez, ils nous disaient tous, tellement appliqués à la durée. Mais nous, on était bien. Toutes ces bonnes bouteilles qu'ils n'ont pas vu passer. Tu te souviens? Ce petit vin des abîmes au bord du lac d'Aiguebellette, en mangeant une friture, perlant, frais comme une eau de source, avec un goût d'herbe mouillée, d'amandes vertes. Et ce type qu'on prenait pour un demeuré. Il nous racontait que la vigne avait été plantée sur un effondrement de la montagne qui avait englouti 5 paroisses autrefois. On lui a répondu qu'on regrettait pas les 5 paroisses et qu'on en aurait volontiers sacrifié 5 de plus pour un petit velours pareil. C'était le curé du pays. On ne s'est pas privé, hein. On n'a jamais fait attention, et jamais de bibine, hein. Pardon. On a toujours volé les meilleures bouteilles. On vivait bien, on vivait quoi. Le tout bib au dispensaire. Il prétendait que je creusais ma tombe avec un verre ballon. Vous voudriez que je vous ressemble? Je lui disais, embaumé vivant, une vraie momie. Il avait renoncé à me palper, à cause de l'acide. Le ventre gonflé d'eau et mon foie qui flottait là-dedans comme un morceau de couenne racorni. Drôle de potage, hein. Je lui disais, les asticots vont pas être à la fête. Ça me faisait pas rire. Il voulait me donner de la morphine, mais j'ai jamais souffert. Ça, c'est parce qu'on est mort jeune. Chez les vieux, ça traîne, la cirrhose, ça fait mal. Quelle chance on a eu pu mourir ensemble. On aura quand même bien ri, hein, tous les deux. Hein, ma vieille, ma petite pocharde, hein. Pas longtemps et sans savoir pourquoi, mais on aura bien ri. Tu sais ce qui me manque ici? Attends, laisse-moi deviner. Un Bran Cantenac 1945, un Léoville, ou un blanc, peut-être un Laville-Aubryon, non, un Puligny-Montrachet. Ce petit goût de tilleul, c'est comme ils sont jaunes. Non, tu vois, même quand on parle, là, ça veut plus rien dire. Ce qui me manque, c'est la soif. Faut savoir que j'aurai plus jamais soif. Donne-moi ta main. Oh, moi, je regrette pas. On s'est pas embêté tant qu'on a pu. Maintenant, on va pouvoir se souvenir, tranquille, une éternité sur notre nuage. On est bien, là, Chut, quand même. tais-toi. Voilà les emplumés, ça doit être pour l'heure de l'ébénite. Fermons les yeux, faisons semblant de prier, il serait capable de nous séparer.